Naising para tongmo bai, naising para tongmo bai, ro ha duklama tongmo le bukti ro sa tongthao ku. Tongthaomo le akhe, ro kha ska sam kham uchi phai ya khoba. Ro thon khoba, ska sa le aro le tong le tongthao ya. Tong dei tong dei khe ro pho ba sibal thanng khe ro pho tongthaoma khe no chung. Bkha suh tang khe ma tongthao nai. Acha. Tui rao hor rao ba panda le maha problem kri na le. Tui rao le aro phaiphi khe ro souhphai khe sorgoi ba khe no ma tongphi ya kaham khe no asta joni zaga no khe plaster cement khe no cher re khe tui ho kumai mai sai khe no se ye. Khisthai tuisthai pa poriskar khe khaoh tem khakchang sung ha khe abo ni kaham khe no ma tongphai ja ha. Ro souhphaimo le katon chih, katon rao no chih khau ye ksih bana ye ksih ksih ye ma thu anaima rao le. Ongsi yang thanng ba, fan tola thuma thanng ba, saroi ni bsa somoi rao wo no le thulai phi ja, mutui thannglai phi ja. Saroi khe chung emne kauma salai tong ou, ta noi ta 10ta rao tong se, fan se akhe chu chen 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 chen. Se fan se turi te o khe hor bu sal chari te o khe ro le, abo dei khe le current rao, fan rao khe le tongthaoma ha khe no kaham khe no khakchang sung ha khe ma tongphai phi ja ha. Hing khe thi wa thi doctor dasa naimo pho ya pho kaham, tini pho kaham khe no kai, kai brao nai tongphai ou. Khe chári yagmo pho se chung no le phai sal noi ma wo klái phaimo, mangso tautui khe no chári tong phi ou, arao khe tini wo khe ma to mui sada bai nung thanng ja ha, miramis bai khe tre buskang pho chung ma chagra nai hing le sa le sa te, abo dei rao le kaham khe no khakchang sung ha khe ma tongphi tong ja ou. Tui rao bu kaham, current bu tong ou, fan bu tong ou, loha no kaham ongphi tong ra ha ba, khe taoh wo nrao ro wo souhphai ye Tripura government le nrao no kaham khe no nai ye tong ou. Ongba ye ro ni takhu mkhu ro wo tongsongnai chini local ni chini Bru rao pho no kaham khe nrao no welcome ye, boro wo nrao bai pa tong le naima, omor thoi ha ni tre le chung pho ro ni baihsi ya khe tongnaima ba. Zaga muga rao le bre ongphi tong, skri skri rao le tong ni tong, skri skri khemo rao le haphung hamya pho, tauba khorphungmo rao le bre songphi tong. Abo le kroi, abo tauba khong yamo le bam the se lom ri se khoh ri ha ha. Hing khe wa bong khe pho wa nanai kroi, mpha waphang pho ta lachi di, ta kri lai di chung tong ou. Taing jesuh pho lamai ou, mphang pho kaisa khe taing la di, kau kri ta wa nanai, abo ni khe le chinta tang di chung tong se sakhruh phi se, brang pho chung no welcome sao se. Khakchang bo kau phaing ri se chung no sakhruh phi se, brang pho chung no maya khe songphi tongphai jao, chung pho khakchang sua khe no ma tong ja ha, abo dei bo panda le. Acha, khe ro nching yo bazar thanng ni khe gari bara bsa ha nang? Gari bara khe Ambasa sohnai khe kurtham tong ha ta le. Kurtham. Thanngphai yo de, ma thanng keha de? Thanng keha kurtham. Acha. Kurtham se. Khe nrao tong dei chá dei bai ro baluh thanng khe baihso rao pho tong wan le koi lama baihso shortcut rao pho ne? Taoh wo khe khuing tong rao nang le baihso tongnai abo pul khe temo sa paisouh ya khong tong, abo dei phuh le sa le shortcut khe ta sa le lai nai nai. Acha, nini mung le ma phi? Ai mung khe Chirona. Khe ajang para tong phuh le buktui para wo tong, Asa para de, Naising para de, Ajasora de? Naising para. Naising para buktui being wo tong? Saipuli being. Ale yu kamar ja se abo pho. Oh, acha. Khakchang ha. Acha. Khe taoh wo chung boro tongphaimo zaga khe Haduklauma sei. Khe ro Haduklauma nching yo ang keha interview la nai. Taoh wo interview la ni hing ye achouh tongnai khe nini mung le mang tha la? Poila wo joto no ang khlumo. Aini mung khe Uttam Kumar, panji khe Apeto. Aini daito khe Bru Tribal Development Society ni Financial Secretary. Khe presently wo khe ang bo chini IDPs peoples ni resettlement place Haduklau para ni implementing committee ni keha assistant in charge ni mote wo ang taoh wo daito tui ye joto logo bai taoh wo tanglai ye tong. Khe nrao ro souhphaimo le nokha samsuh kaha la? Boro chung souhphaimo 19 wo chung aro ni baihkhouh bi ou, Botal ni. Hing khe hor ni chung souhphaimo hor ni 9ta, 10ta kaha. Khe aro wo, ro zaga wo chung phai ye no joto chini je set taoh wo chung no tang ye tongmo nrao bro joto nuh ye tongmo dei. Aboro chung shift ongphai ra ha. Sa khe boro wo nrao souhphaimo ma wo tma tma problem le tong? Problem hingmo ni bsing yo le taoh khe taoh wo le chung le asuh so chini bo panda wo le face ma khemo le ku le kroi khou. Himba mnusu ni ta life wo le nana rokom problem le je khe normal bo le je things tong, are phi pho. je ro Dholai district ni administration rao je chung no maya ongmo, je chung no khatungsung nuh ye, chini baoh wo je facility brang khemo, abo ma chung taoh wo mai ye tong ou. Hing sing khe boro nrao boro aini uklau wo nuh tong ou, bo je nouh ktorma rao khe tang tongmo. Boro wo keha camp wise, camp system khe ye tang ou, dormitory room wang wang khe ye joma wo nouh khongchai kau, sorry, khongchi kau. Khe taoh wo jora wo chung boro wo nouh khongsni wo chung chini mma-mpha rao chung boro wo tong ye, taoh wo jora wo chini baoh panda wo je tui ni baoh panda wo je brang administration rao Dholai district ni je Ambassa subdivision under wo je brao arrangement khemo. Tui ni lama betha kaham se, current boro wo tong ou, fan tong ou, hing sing khe chánai no anai ni baoh panda wo taoh wo jora wo chung nijer chinta khe ye bkhrouh ma hinglai ya khou. Mai sing khe brao je chung souhphaimo ching yo packeting khe no chung no mai chári tong, are pho freshly mai kaham no chung no chári ou. Abo ni bsing yo, tini ni sing yo khe chung Dholai district ni DM no chung request khemo, chung no mai ni loge wo tre moi thai pho, thao risum je nangmo ma, chung mai mui sung chánai man baoh panda wo nangmo ma, manoi chung no rimai khe ham ou. Mai sing khe chung nijer abo rangkhou poicha chini 1.5 lakh rang bai chung mui phai chá phi nai, plus chini nouh tang phi nai khe le chung betha garema, chung nouh de tang phi ni, jang mui khe de pai chá phi ni, chung ha gorib joto, je jon pho si tongmo chung le camp ni brouh, displaced people rao ongmo dei. Ongba ye chung no mui thai le chung no uaingsouh ye rimai sing khe ham mano hing ye chung joto mma-mpha la sing ye chung request khe laimo dei no. Chini Dholai district ni DM sir bung chung no provide khe ha. Tini sing yo khe taoh saroi sing yo chung abo manoi chini thing yo souhphai nai. Are hing ye chung khupor mai ye tong ou taoh wo jora wo. Khe nrao ro souhphaimo boro ni bsing yo, ro tongphaimo ni bsing yo, ro samsam ni tre tre being jati rao le phai ye nrao no disturb ba tma khe naima rao, keha kesu ro wo phai ye nosto khe naima rao khe salaimo khupor rao le khna de khnalai? Abo ni dei khe kaukma wo le taoh khe taoh le chung mungha khupor khnamo kroi khou. Mai sing khe North, all Tripura ni bsing yo peaceful place le Ambassa, Dholai hing ye chung khupor maimo dei yo. Je bo chung Haduklau para hing ye chini IDPs rao no tongnaima settlement place. Bo area wo pho bamo sing chini tribal area se, chini Bru se bisi baoh khe tong ou hing ye chung khupor mai ou. Khe ye ongmo dei yo taoh wo jora wo je boro local area ni chini takhu rao, NGO dei khe phongthou ba personal dei khe phongthou, brang chung bai phai ye kaukma langma salaimo ni bsing yo chung brao ni khaphang no are khe pore naimo wo betha kaham khe chung ma tong ou, khe brao chung no nangkhruhmo kaukma chini baoh panda wo brao buskang haba wo chung tasisa unnoti ongmai nai man baoh panda wo brao chung no betha kau kaham rao kau burdi ri ou, ong khe je tini taoh wo nouh tang nai man baoh panda wo je government ni sing yo chung samuha manoi pai naima rao, hing khe chung manoi kamai ya khe ong tongnaima wa bol mphang tini nana rokom rao pho brao chung no je maimo jora help khe naima kaukma rao pho taoh wo jora samo chung khna ou, bai brao ni sahka betha khakchangma kau ma sa ou.